Уӕ зӕр хорз, хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студийы Гукаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Скъолаты фӕллой уроктӕ сног кӕнын, аграрон къластӕ байгом кӕнын, чырӕхӕтӕлтӕй та ахуырадон кусӕндоны пайда кӕнын ма уадзын ног азӕй скъолаты ӕрцӕудзӕн ивддзинӕдтӕ. Не скъола нӕ республикӕйы ӕстдӕс площадкӕйы уыдзӕн иу, кӕцы райахуыр кӕндзысты скъоладзаутӕ беспилотные авиационные системӕйы кусын. Цӕгат Ирыстоны ахуыр кӕнын райдайдзысты ӕнӕпилотон авиацион системӕтимӕ кусыныл хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ ныридӕгӕн балхӕдтой, сӕрмагонд проекты архайынц республикӕйы 18 скъолайы. Ӕнӕнхъӕлӕджы цауы рӕстӕг рӕвдз сарӕхсын ӕмӕ ӕвӕстиатӕй архайын Дзӕуджыхъӕуы ацыдысты терроризмы ныхмӕ ахуыртӕ. Ахсджиаг мадзалы тыххӕй радзурдзыстӕм. Доны ресурсты федералон агентады разамонӕджы хӕдивӕг Наталья Сологубимӕ ӕмбырды Дзанайты Барис ӕрдзырдта доны былгӕрӕттӕ фидаргӕнӕн куыстыты тыххӕй Дзуарыхъӕу, Суадаг ӕмӕ Ногхъӕумӕ хӕстӕг. Премьеры ныхӕстӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстонӕн ахсджиаг у донивылдтӕй хъӕутӕ бахъахъхъӕнын. Уый тыххӕй кусын, кусӕг фембӕлды рӕстӕг ныхас кодтой президент Владимир Путин ӕмӕ регионы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Республикӕ ӕмгуыст кӕны федералон ведомствоимӕ. Сӕйрагдӕр у цӕрӕн пункты цӕрджытӕн ӕдас уавӕртӕ саразын, фӕнысан кодта Дзанайты Барис. Ногиры хидыл куыстытӕ сног кодтой. Специалисттӕ бынаты архайынц райсомы астӕй изӕры ӕхсӕз сахатмӕ. Объектӕн ис стратегион ахадындзинад. Ныридӕгӕн аразджытӕ сӕххӕст кодтой куыстыты ӕмбис, архайынц цӕджындзтыл, бӕлвырддӕр дзургӕйӕ, ӕртыккагмӕ цыппӕрӕм ӕнцойгӕнӕн конструкцитыл. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, фарон майы дон хиды бындур ахаста ӕмӕ йӕ астӕуккаг цӕджындз ӕмӕ дыууӕ хайы ныттыдтой. Ацы хид фӕндзай азы дӕргъы иу кодта Ногир ӕмӕ Михайловскӕ. Рацӕуӕн дзы уыд Дзӕуджыхъӕуӕй дӕр. Цалдӕр мӕй размӕ куыстытӕ баурӕдтой, фӕрӕзтӕ кӕй нал фаг кодта, уый тыххӕй. Непосредственно, как в плане работы, то у нас особых сложностей нет. Единственное, это река, которая иногда мешает в производстве работ. То есть там поднимается, опускается, и это вносит свой характер в производство работ. И мы часто меняем русло, перекидываем его, там, запускаем то между двумя-тремя опорами, то в одну опору запускаем для производства работ. Это вносит тоже свой характер в работы, то есть усложняет работу. То есть надо нанимать технику, перемещать грунты. Алагиры кӕронмӕ ӕрхӕццӕ Ленины уынджы аллейы аивгӕнӕн куыстыты иу къӕпхӕн. Сӕвӕрдтой дзы асфальт, бордюртӕ, гӕрӕнтӕ, рухсгӕнӕн цӕджындзтӕ. Фӕзынд дзы бадӕн бынӕттӕ ӕмӕ урнӕтӕ. Горӕты ӕнцонвадат уавӕртӕ аразыны федералон проект национ проект «Жилье и городская среда»-мӕ гӕсгӕ ацы аз Цӕгат Ирыстоны базилдзысты 39 ӕхсӕнадон бынатмӕ, дыууын ӕртӕ дзы ныридӕгӕн цӕттӕ сты. Бӕрӕггӕнӕнты националон системӕ паддзахадон программӕтӕ ӕххӕст кӕныны фӕдыл Владимир Путин уынаффӕмӕ гӕсгӕ Беслӕны ӕххӕстгонд цӕуынц кадастрон куыстытӕ. Сӕ сӕйраг нысан – зӕххы хӕйтты, бӕстыхӕйтты ӕмӕ арӕзтады фӕзуӕттӕ ӕмӕ бынӕтты тыххӕй бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕнысан кӕнын. Специалисттӕ куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Ӕхсӕзӕм сентябры горӕты администрацийы арӕзт уыдзӕн къамисы сӕрмагонд ӕмбырд. Йӕ архайджытӕ базонгӕ уыдзысты проекттимӕ, территориты кӕртыты пълӕнттимӕ скӕндзысты хатдзӕгтӕ. Бӕлвырд информаци ссарӕн ис Цӕгат Ирыстоны паддзахадон исбонады министрады ӕмӕ Беслӕны бынӕттон администрацийы официалон сайтты. Афӕдзы кӕронмӕ программӕмӕ бахӕсдзысты Хуымӕллӕг, Зилгӕ, Бӕтӕхъойыхъӕу ӕмӕ Брут. Эти работы для граждан проводятся совершенно бесплатно. Во-вторых, они позволяют снять многие земельные споры, которые существовали и существуют на территории этих наших поселений. Там у нас в базе в силу объективных причин имеется много, много земельных участков, описание которых не соответствует требованиям предъявляемым, и зачастую это порождает необходимость для правообладателей этих участков либо обращаться в суды и много сил и энергии тратить на выяснение споров на на границах этих участков. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры рӕстӕг цӕттӕ уӕвын ӕмӕ раст архайын сарӕхсын Дзӕуджыхъӕуы арӕзт ӕрцыд терроризмы ныхмӕ сӕрмагонд ахуыртӕ. Ӕрхъуыдыгонд цаумӕ гӕсгӕ скъоламӕ бабырстой дыууӕ нӕлгоймаджы хӕцӕнгарзимӕ. Бынат ӕрцахстой хъахъхъӕнӕджы ӕмӕ фӕнд кодтой ахуыргӕнджытӕ цы къласы уыдысты, уырдӕм бацӕуын. Фӕлӕ сын нӕ бантыст ӕвӕстиаты хъусынгӕнӕн системӕйы дзӕнгӕрӕгмӕ Уӕрӕсейы гвардийы уӕнгтӕ бынаты балӕудысты цыбыр рӕстӕгмӕ. Сӕ раст ӕмӕ архайды руаджы бантыст фыдгӕнджыты бауромын. Тренировкӕты архайдтой дыууӕ экипажы, ӕдӕппӕтӕй ӕхсӕз адӕймаджы семӕ уыдысты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ дӕр. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ахӕм профилактикон мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц ӕппӕт бӕстӕйы дыууын фарӕстӕм ӕмӕ ӕртынӕм августы. Замечаний к сотрудникам Росгвардии нет. Оперативно подъехали по сигналу тревога. В ходе действия были обезврежены предполагаемые террористы. В ходе учений нами были обследованы помещения школы. Автоматическая пожарная сигнализация сработала в штатном режиме. Пути эвакуации были в соответствии с требованиями. Ног ахуыры аз ног фӕткӕвӕрдимӕ фыццӕгӕм сентябрӕй бӕстӕйы скъолатӕм бахӕсдзысты ивддзинӕдтӕ. Боны фӕткы фӕзындзӕн ӕдасдзинады ӕмӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕныны бындуртӕ предмет. Уымӕй уӕлдай ма программӕйы сног кодтой фӕллойы уроктӕ. Ногдзинӕдтӕ бирӕ сты. Ӕмткӕй хъуамӕ сӕ ӕххуысӕй ахуырады хӕрзхъӕддзинад фӕбӕрзонддӕр уа. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. 8000 фыццагкъласонӕй фылдӕр сентябры сбаддзысты партӕты уӕлхъус. Сывӕллоны скъоламӕ райсыны фӕдыл курдиӕтты иу хай ныййарджытӕ балӕвӕрдтой паддзахадон лӕггӕдты порталы уылты. Регион фыццӕгтимӕ ацы процедурӕ скодта ӕнцондӕр хуыз онлайн. Сывӕллӕттӕ ахуыр кӕндзысты ног чингуытӕм гӕсгӕ. Къӕпхӕнгай сӕ сног кӕнын бабар кодта сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Ӕдӕппӕтӕй райстой 365 000 экземпляры. Скъолатӕ сӕхӕдӕг дӕр аивдӕр кӕнынц. 26 ахуырадон кусӕндоны бындуронӕй цалцӕг кӕнынц. 20 дзы сты дыууӕазон, иннӕтӕ та иуазонтӕ. Архайд цӕуы нысангонд рӕстӕгӕй раздӕр. Хочу поблагодарить наших родителей, учеников и, конечно же, в первую очередь директорский корпус и учителей за то, что вот в такое сложное время смогли организовать учебный процесс, питание, бесперебойное питание, смогли психологически подготовить детей, потому что многие дети были перемещены в другие образовательные организации. Часть детей переведена была во вторую смену, это более 5000 обучающихся, которые во вторую смену в связи с капитальным ремонтом были переведены. И вот достаточно спокойная обстановка была. Ацы ахуырадон аз ӕнӕмӕнг цымыдисаг уыдзӕн уӕлӕмхасӕн ахуырады системӕйы сывӕллӕттӕн скӕндзысты 20 000 бынаты. Бӕстӕйы дыккӕгтӕ стӕм ног лӕвар къордтӕ ӕмӕ секцитӕ кӕм фӕзынд, уыдоны хсӕн. Наукон, техникон, сфӕлдыстадон, социалон-гуманитарон ӕмӕ спортивонтӕ. Фӕрӕзтӕ сын радих кодтой 120 милуан сомӕй фылдӕр. Уый национ проект ахуырадмӕ гӕсгӕ. Они будут открыты не только на базе домов детского творчества, а в самих образовательных организациях, в самих школах, что значительно облегчит, наверное, вернее, повысит доступность кружковой секции, и они очень разной направленности. Если раньше мы там большой акцент делали на, вот было время прям технические направления, все кружки там только робототехнику. В этом году мы делаем акцент на туристическую направленность. Ӕгас бӕстӕйы бонвӕткы фӕзынд ног предметтӕ. Ӕдасдзинады ӕмӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕныны бындурты уроктӕ. Уый цардархайды ӕдасдзинады бындурты бӕсты. Сӕ мидис иу у, фӕлӕ ма сыл бафтдзӕн райдиан ӕфсӕддон цӕттӕдзинады ахуыртӕ. Скъолаты сног кӕндзысты фӕллойы уроктӕ дӕр. Цӕгатирыстойнаг педагогтӕ дистанцион хуызы ацыдысты фӕлтӕрддзинад уӕлдӕргӕнӕн курсытӕ. Хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй сӕ ныридӕгӕн ифтонг кӕнынц. За долгие годы впервые, когда два предмета не в рамках внеурочной деятельности вводятся специальные курсы, не в рамках доп. Образования, а именно в учебный план вводятся два новых предмета. Это труды и организация безопасности и защиты Родины. Наверное, то поколение, которое изучало труд еще в том виде, в котором было, очень многие помнят, насколько интересно было, и те навыки, компетенции, которые получали, ну, в первую очередь, наверное, девочки, которые учились готовить, шить, они вот именно те, которые в жизни, наверное, нужны каждой девушке и каждой женщине. Фӕзынд ма ноджы иу ногдзинад, специалисттӕ фидарӕй зӕгъынц, сывӕллӕттӕн ӕнӕмӕнг пайда уыдзӕн. Урокты уыдзысты лӕмбынӕгдӕр. Ныр ахуырты рӕстӕг нӕ уыдзӕн телефонтӕй пайда кӕнӕн. Уый фӕдыл сӕрмагонд указ бафыста бӕстӕйы президент Владимир Путин. Гаджеттӕй спайда кӕнӕн уыдзӕн ӕрмӕст ӕвӕстиаты уавӕрты. Алы райсом-иу скъоладзаутӕ сӕ чырӕ телефонтӕ ныууадздзысты ахуыргӕнӕджы стъолыл ӕмӕ-иу ӕй фӕстӕмӕ райсдзысты ӕрмӕст фӕсурокты. Цӕгат Ирыстоны 11 ахуырадон кусӕндоны байгом кӕндзысты аграрон кълӕстӕ. Сывӕллӕттӕн фадат уыдзӕн нырыккон хъӕууонхӕдзарадон куыстуӕтты архайды тыххӕй базонын. Ӕнцондӕр уыдзӕн фидӕны дӕсныйад равзарын. Республикӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты бындурыл байгом кӕндзысты скъолатӕ. Республикӕйы ахуыргӕнӕндӕттӕн нырма рӕстӕг ис ногдзинӕдтӕм бацӕттӕ кӕнынмӕ. Ног ахуыры азмӕ ма баззад цалдӕр боны. Ӕрмӕст Дзӕуджыхъӕуы кълӕстӕм саккаг кӕндзысты 40 000 скъоладзауы. Уазиты Зӕлинӕ, Дана Малышева, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хи къухтӕй саразын ӕмӕ сӕ пайда кӕнын. Цӕгат Ирыстоны минмӕ ввахс скъоладзау ацӕудзысты ахуыртӕ ӕнӕпилотон системӕтимӕ архайынӕй. Уыцы хъуыддагӕн ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ ӕлхӕд ӕрцыдысты. Проекты архайынц республикӕйы 18 скъолайы. Цӕттӕдзинады центр та уыдзӕн Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледжы. Ахуыртӕ райдайдзысты сентябры. Ныры дуджы парахатдӕр архайды тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Ӕрыдоны фыццӕгӕм скъолайы сӕ ног кусӕнгӕрзтӕ гом дӕр нӕма бакодтой. Къоппыты ӕппӕт хъӕугӕ дзауматӕ ӕнӕпилотон тӕхӕн аппараттимӕ архайынмӕ. Ацы робототехникон хӕйттӕй ахуырты рӕстӕг сывӕллӕттӕ ӕрӕмбырд кӕндзысты квадрокоптер. Есть и пропеллеры, лопасти и так далее. И когда этот дрон уже можно будет собран, и можно управлять как с помощью пульта управления, либо же можно будет программировать его и задавать полетные программы в соответствии с задачей. Виртуалон кӕсӕнцӕстыты руаджы дзы ис архайӕн. Иу ахӕм ахуырадон конструкторы аргъ у 200 000 сомы. Скъоладзаутӕ архайдзысты микроквадрокоптертӕй дӕр. Уыимӕ ма сын ис сӕрмагонд гарз дӕр хӕйттӕ кӕрӕдзиуыл ӕндадзынӕн, ӕндӕр хъӕугӕ дзауматӕ аразынӕн. Сӕ архайды сын уыдзысты пайда. Это набор ручных инструментов, плоскогубцы, отвертки, надфили и так далее. То есть все эти инструменты, они необходимы для того, чтобы ребенок в полной мере умел ими пользоваться. Ацы бонты ма кусӕнгӕрзты нымӕц ноджы фӕфылдӕр уыдзӕн. Фӕзындзӕн дзы ноутбуктӕ ӕмӕ мебель. Ацы ахуыртӕн суӕгъд кодтой сӕрмагондӕй дыууӕ кабинеты, квадрокоптертӕй та пайда кӕндзысты спортивон залы. Ӕрыдоны фыццӕгӕм скъола банымадтой хуыздӕр фӕзуатыл ӕнӕпилотон авиацион системӕтӕ проект ӕххӕст кӕнынӕн. Уӕрӕсейы уагъд ӕрцыд националон проект «Беспилотные авиационные системы» кӕй хонынц, уый, зӕгъгӕ. Не скъола нӕ республикӕйы 18 площадкӕйы уыдзӕн иу, кӕцырай ахуыр кӕндзысты скъоладзаутӕ беспилотные авиационные системӕйы кусын. Абон уыцы куыстытӕн цыдӕриддӕр хъӕуы техникон ӕгъдауӕй, уый нын лӕвӕрд ӕрцыдис. Нӕ ахуыргӕнджытӕй та иу Цӕцӕны республикӕйы ахуыр фӕцис, цӕмӕй сӕ бон уа сывӕллӕттимӕ кусын ацы проекты. Дзӕуджыхъӕуы 16-ӕм скъолайы дӕр ис ахӕм кусӕнгӕрзтӕ. Проекты се ппӕт архайджытӕн дӕр сты ӕмхуызон. Педагог Дмитрий Пицхелаури ныридӕгӕн ацыд ахуыртӕ Цӕцӕны республикӕйы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй стыр ӕргом здахдзысты ӕдасдзинады фарстатӕм. Когда начинает управлять пилот одним квадрокоптером, для первоначальных запусков только один пилот будет, то есть нельзя допускать, чтобы преподаватель не успеет уследить за всеми, то есть один ребенок управляет, другие пока смотрят. И главное правило, что пилот стоит впереди, все позади него, то есть никто не должен выходить. Ӕнӕпилотон авиацион системӕты кълӕстӕ байгом кӕндзысты республикӕйы 18 скъолайы. Ацы хъуыддаг саразын бантыст гранты ӕххуысӕй, йӕ аргъ 300 милуан сомы. Ахуыртӕ ацӕудзысты 1000 сабийы бӕрц. Гукаты Ирина, Цъӕхилты Лидия, Мелкаты Алина, Гаглойты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Стыр ахуыргонд, Мӕскуыйы паддзахадон университеты профессор, политикон экономикӕйы кафедрӕйы разамонӕг Цӕголты Николайы райгуырдыл ацы бонты сӕххӕст 120 азы. Уый фӕдыл йӕ райгуырдӕн Дигорайы ацыд кадджын мадзал. Архайдтой дзы хицауады уӕнгтӕ, йе мкусджытӕ, мыггаджы минӕвӕрттӕ, районы цӕрджытӕ. Цӕголты Николайы ном хъуыстгонд у канд нӕ бӕстӕйы нӕ, фӕлӕ фӕсарӕнты дӕр. Бирӕ азты куыста политикон экономикӕйы рӕзтыл ӕмӕ йӕ систа бӕрзонд къӕпхӕнмӕ. Йӕ фыст чиныг «Курс политической экономии», зӕгъгӕ, уыд Советон Цӕдисы экономистты ӕхсызгонӕй кӕй ахуыр кодтой, ахӕм бындурон куыст. Зонӕдты сгуыхт архайӕджы номӕн кад кӕнынц йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ йе мкусджытӕ. Равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут, стауал уын зӕгъын хӕрзизӕр.